Te good morning bekkunore mo torobottun. Te mui ecche tomaidu ekkan onek mane ecche olpo somoi pelung. Mui mo nang olode Sanjit Chakma and mui belong goronge olode Arunachal Pradesh, Bijoypurottun. Te ecche mui ei video bo banangotte olode je ami ecche 1994 hodo sonot mane ami amar aju bijugun ecchon. Te sittun durat obo hono ekkan problem otte mui hom biya. Hono ekkan je mane tara sorkarottun ba government torobottun hono ekkan mane facility activities gurinei tara no pelak. Te sonotte ei hodagan mui tomaidu aja gorong tumi hona gonat ei video bo share gurinei jeba, jahate ecche amar adamor murubbi onnanno manuj tara hobor pan para. Ecche mui aro ekkan mui tomaidu sangadik gurinei hodagan hobatte mui ar ei hodagan honei hoi tomattun support pebatte ei video bo mui banangor. Ecche 1994 jekke tara aju biju dagi ecchon ama Bordumsa Circle Subdivision ai, te under Bijoypur, Dursurindi ai, te soto moto mane adam age. Te sot je hono mane hi hoi current facility ba pot gadotte hono jone mane enekke mane compare no goron. Te sonotte mui aja gorong mui ei video bo tumi judi degode hokke oi, te mui tomaidu mane hodagan ragei dim. Te sonotte ba bema bolok enekke gurinei ami judi mane Chakma jattore judi ami support no guri di oi, tahole amar dej songsar Arunachalot jidukkun nahi Chakma satro agon, hi obo para oyon tumi? Hodo ingse ningse, hodo iye galagali guribak. Obo bortoman je suli age. Ek dagi nijo poyetto hena hode san. Bana nijo poyettotte ham goron. Onno anno hena hode adamor biruddhir somajor ham golleyo nijor poyettotte ham goron. Te sonotte thik age, tomar nijo poyetto sade sade mui ei hodagan tomaidu hamakkai gurinei aja thebo. Sade sade tumi mane aro development foundation tumi ei dhoronor gurinei adame adame hi hi mane problem age. Te tumi do gelle bar dekkong Nikamin sara bile jidile malen more mui phone gurinei mane pije gocchong ei dhoronor enekke sanne ekkan jagat mane enekke problem age gurinei. Te sini olode mane hona joggoman. Te ei hodani judi no heye gurinei tele mane ba bema bolok tumi buji siyo amar future hi obo bilinei. Ecche onek buro hena hode ser jagattun muri duri gelakkoi. Obo pecchonot agon beder seder indi undi hoi giri manuj Dursuriyanot. Te sonotte ami judi ei dhoronor gurinei ba bema bolok judi ami bana sere dibokke oi, honodin tomar hena hode adam develop obatte no obo. Te sonotte tomar judi adam develop guribar sele, adam judi develop guribar sele malen tomar hena hode jidukkun nahi onya hena hode mai murubbi agon ba leader, public leader adame adame agon. Tararo mane hena hode ei dhoronor gurinei hena hode report ani accept gorana dorkar, usit. Te sonotte onek bojor mane mui je hoi hoi elung, ei dhoronor guri thele malen hono mane settle obar aja nei. Te sonotte ami judi enekkedi ei dhoronor gurinei hodani judi ami judi pori di no pari di pokke oi, amar je iye, amar je mane adamor mane sojai iye, sorry, adamor mane biruddhi ham golleyo balokkani bujo suno pore. Te sonotte mui ei hodagan mui tomaidu hamakkai gurinei ekka ba bema bolok jiddur pare ekka share guri do, jahotte bekkune hobor pan para gurinei. Te sonotte mui aro bar bar tomaidu ajjur gurinei hujuli je onek okkuno amar hombolor te ago dokken nei ar amar Arunachal Chakmagun. Te sonotte bekkune ja dogete qualification, mui do mane qualification biline no hom. Te sonotte onek mane leader hole agon ba guri agon, tarareyo mui ei message-an hamakkai gurinei mui tara idu mane pebak bilinei aro pei ai tara mane accept gurinei jak bilinei mo hodagan iddur honei hoi. Dhonnobad ar bekkune suge santiye thakko. Te milibong aro next video-t porendi.